ngho fi o'r cwm, oedd y Bwrlwm. Y Bwrlwm y gwaith glo. Ngofio bydd sgwar Mhontyberem. Sgwar pentre, wel pentre bach i Mhontyberem, ond oedd sgwar pentre. Oedd hi fel Piccadilly yn ganol dydd. Oedd y buses yn cario rai mewn i'r shifft prynawn a mynd nôl ar shifft bore. A wrth gwrs yn sgil y gwaith glo, wedyn oedd y busnes eraill i gyd yn fyw. Oedd digon o arian, oedd digon o waith. Sa'n gyfer arian mawr, ond oedd bioliaeth, oedd e. Ond erbyn heddi gymaru hwnna, mae'r pentre'n farw. Sy'n mor Bwrlwm na ma. A ni'n gweld eisiau hwnna, wrth gwrs. Ond cof arall wedyn, yr ochr negyddol, siop y chemist ar sgwar y pentre. A ti fath y siop y chemist fydd e stac o ryw 100% o bodoli ocsigen. So, fi'n falch i weid ar un anna nawr. So, hwnna'n gweud adrodd gyfrolau oedd e.